Nungsirabai Marupsing Ichilenau Amadi Kwai Punuku Jishu Krista ki Mingda Kurumjari Ngasi Aina Mayang Famunda Haijagaduwa Wafam Asi Pungning Changna Tabiu Madudi Nakoina Masi Wafam Asi Nakoigi Tamoi Nungaduda Seet na Tamduna Masigi Maramda Wakal Taurabadi Nakoigi Punsi Adu Homangani Ngasi aina nakoigi nafamda haigidru wahui asi nakoina nakoigi lairik pafamda nakoigi television gi mathakta nakoigi computer natraga laptop natraga nakoigi imungi phaklang aduda nakoina thetuna thamba taragadi masigi wahi sing asina nakoigi punsi adu punghong hongan bangamgani wahi adudi ishorbu kigadabani nakoina haibi ai madudi ishordi nungsibani Hoi Jummi Ishordi Nungsibada Marang Kaibani Amadi Taujal na Tanbani Adubu Marupsa Aina Haijaningi Madudi Asigumlaba Ishorasi Aikoina Kipamsu Tokbani Nakoina Mahakbu Tawoi Daduna Mahakbu Intok Labadi Masigi Awa Badunakoi Punsida Lakani Nakoi Nasana Nasamaki Nachinbu Fajin Bunsinba Ngamdaba Adugumba Pap Adudagi Nakoi Nasan Handok Chaning Labadi Ningsingu Madudi Elai Sagi Punsida Nupamasa Krana Mahakbu Usitadana Tawoidana Mahakbu Kareng Kataina Nangango Matam Aduda Mikup Adumaktada Umang Adudagi Saom Ani Tolaktuna Makoi Nupamacha Amabu Nipu Nitoi Tong Shagaiki Masi Ekoina Ani Suning Taurongi Pandup anigi pada kulhungdoi dagini kun manga fawda ikhoin ui aduga nakoi punsida karamba haiba pap adudagi nakoi na handokpa pamlabadi nakoi ningsingu x haiba pakhon chatba haiba lyrics adugi pandup mangagi pada amadagi na taramathoi fawda ananias amasung safaryagi wari adu nakoi ningsingu maduda makoi na thawai asengwagi mathakta makoi na minam lammi maram maduna makoi na khud adumakta makoi matai manau du siki Aki namitna nahakna karamba miyengna atopa mising na yengbo erabadi nahakna ningsingu Samson gi punsida kari oikibano Samson na Filistigi nupi sing aduda mahaki miyeng adu mahakon hongtokpa ngamkide madugi matongda ishorna mahaki punsida kari tawbiki Samson gi mamit anima kothokduna Filisti sing na awawa piki masi ekoina wayen basingi lairik pandup taruki pada kun mathoda ekoina urame aduga nakoi punsida Napal tawi pap adagi nakoi lanthok pam labadi ningsingu ningthau nabiken ajagi punsida mahak thokibado mahak khalli madudi aihak ningthauni aihak ming asibu miyam khudingmana ningsing na bai damakta aihak na sakriba aihak na sagatliba mayam asina aihak pu ningsing na bai damakni hain mahak khanba numit adam haki makhut maktadagi mahaki ningthau leibak amadi mahak leijaba khudimak loina setuna Ishorna lawbiki aduga mahakpu umang aduda san amagumna salla bagamno thadoki aduga mahak napi chaduna mahak punsi do hinki masi aikoina Daniel gi leriki pandup mari gi pada kunthra dagina tara kunthra humdoi phawba da u fangi aduga nakoina pap chen mi singbu nungsiba ngamdabagi adugumba pap adudina koina handokpa pamnabadi ningsingu Jona gi punsi da kari oikibeno Jona adubu ishona Nineveh da chattuna pap chelaba Nineveh gi shahar da leba mi sing adu pukchel chengdu u pukchel handu u hain lauthokuna ba tha matamda mahakna chatningda duna mahakna atopa lam amada mahakna jahas chatpa matamda mahaki punsi da kari oiki ishona mahak kari tawbiki nachai aikhoina khang madadi ishona Jona gi punsi da akan banonglei nungsi tharaktuna mahakpu achauba nga amana yosinduna numit humni thamki Masi ekoina Jona gi lairiki hanba panduk azu u fangi ngasi na koina haiba yai masidi ariba matamgi matamda thokpa thodok singni adubu ichile nausa aina haijaning baddi ngasi fawbada masigi maram sing asida bindu ama fawba khenaba leite ariba matamga amadi ngasigi matamga khenaba du bindu am fawb leite matam aduda na koina haiba yai matam adudadi Ishora se ekoi gi nakta nakna leirami aduga haujikti oidre haina
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯕ꯭ꯔꯤꯌꯨꯒꯤ ꯄꯟꯗꯨꯞ 19ꯒꯤ ꯄꯗ 9ꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯗꯨ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯕ ꯅꯥꯏꯗꯅ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯍꯥꯏꯅ इचल इनाउसिंग नखोइना लुम्बू लुम्बू साब ख्रिस्तगी तुंग इनबसिंग ओइरबदि नखोइ चक्सिल्लु नखोइगी थमोइ नखोइगी थवाइ याइबिरेल अदु इंख्रबा नखोइगी मनुंगदा लैबा ईश्वरगी मई अदु नखोइना मुलनख्रबदि ख्वाइदगी फबा अदुदि ईश्वर नखोइबु लैमाइ अदु हुंथदुना नखोइगी नखु अदुना नखोइना कुंदुना ईश्वरबु महाकी मफमदा हाइजननबैदमक्ता ईश्वरना नखोइबु दंदी पिननबैदमक्ता निजौ मदुना फबनी मरमदि नहाकना ngasiगी मिकुप असिदा नहाके पुनिंग अदु होंग्रबदि नहाकना अवाबा मैगी कोम अदु चतकनी सिनाउसा आई नखोइगी नफमदा अमुक्कना हाइजनिंग अदुदि ईश्वरबु कीगदबनी ईश्वरबु कीगदबनी अमदि महाकु कीबा अमदि निक्पगा लोइनना आइखोइना महाकी सेवा तौगदबनी ईश्वरना नखोइ खुदिंगमकी मथक्ता बोर्ड पिनबिबा ओइसनु Amen.